Web sayfaları içerisinde birden fazla boşluk bırakmak istediğiniz zaman bunu hiçbir ayar yapmadan yapamadığınızı göreceksiniz. Örneğin iki kelime arasına tıkladıktan sonra boşluk tuşuna birden fazla basmanız o kelimeler arasında birden fazla boşluk bırakmayacaktır. Aynı şekilde kod görünümüne geçip kelimeler arasına birden fazla boşluk bırakarak tekrar tasarım görünümüne yani design görünümüne geçerseniz yine kelimeler arasındaki boşluğun bir tane olduğunu görürsünüz. Çünkü HTML bir boşluğu ya da 10 boşluğu aynı olarak görmektedir. Birden fazla boşluk bırakmak için özel karakter kullanmalısınız. Her seferinde bu özel karakteri gidip kod ekranında yazmak yerine Dreamweaver'dan bir ayar yaparak Dreamweaver ayarlarından birini düzenleyerek bunun otomatik olarak Dreamweaver tarafından yapılmasını sağlayabiliriz. Bunu yapmak için Edit, Preferences seçeneğini açıyorum. General kategorisini seçiyorum. Ve buradan Allow Multiple Consecutive Spaces seçeneğini seçerek OK butonuna basıyorum. Artık birden fazla boşluk bırakabiliriz. Birden fazla boşluk bıraktığınız zaman kod görünümünde Dreamweaver'ın özel karakteri yani end nbsp noktalı virgül karakterini otomatik olarak eklediğini göreceksiniz. Boşlukları silmek için klavyenizden delete ya da backspace tuşunu kullanabilirsiniz. Ayrıca satırlar arasındaki boşluklara da dikkat etmenizi istiyorum. Normalde bir kelime işlemcide herhangi bir satır sonunda ya da herhangi bir kelimeden sonra enter tuşuna bastığınızda kelime işlemci bir alt satıra düşer. Fakat Dreamweaver ve benzeri HTML düzenleyicilerinde enter tuşuna bastığınız zaman bu onlar için yeni bir paragraf başlangıcını simgeler. Aynı paragraf içerisinde bir alt satıra düşmek için enter yerine shift ve enter tuşlarını aynı anda basmalısınız. Yeni bir paragrafa geçmek için ise enter tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Yapmış olduğunuz bu işlemlerin kod karşılığına bakmak için kod seçeneğini seçip satır atlamak için kullanılan BR etiketini ve paragraf etiketlerini görebilirsiniz.